Tere teile, head vaatajad! Täna meil tulevad väga põnevad teemad. Me hakkame täna rääkima Miamist, Mehhikost, modellindusest. See on sellest, kuidas paistab Eesti kaugele. Ja meil on siin igasuguseid huvitavaid tegelesi. Et meil on külas Kerli Matai. Tere, Kerli! Ja meil on siin üks pisike uus tegelane, kes on... Tere! Emma Pauline ütleb ka tere. Emma Pauline on minu pisike tütreke, kes vahepeal siia meiega liitus. Võibolla hakkab siis ka tihedamini videotes külas käima. Väga tore. Et vaatame, kuidas meil temaga täna läheb siin. Aga Kerli on siis Eestis üle 6 aastat. 6 aastat ei ole seda käinud Eestis ja oled sa juba ära tegelikult elanud siit eemal juba päris kaua ära. Kuskil niimoodi 7,5 aastat kokku. Aga räägi siis, kuidas see kõik alguse sai? Et kuidas sa läksid tegevalt siit ja kus sa oled käinud ja... Aha. Et noh, kõik sai ikka alguse sellest, et noh, alati on olnud siukene nagu soov ja unistus nagu ümber maailma reisida, et see modellindus siis avaski siukse ukse selleks, et selle kaudu sai palju võimalusi ja noh, olen siis käinud ikka oma kuskil 10 riigis nüüd selle 9 aasta jooksul, millega ma olen nagu rohkem tegelenud selle modellindusega. Et noh, esimene reis oli Singapuri 16-aastase, siis nagu siukene välismaa reis, et see oli päris selline kultuurishokk ja noh, ikkagi esimest korda riigist väljas ja üksinda ja niimoodi maailma näha. Aga noh, sellest sai kõik alguse ja sealt pealt olen siis nüüd pärast käinud. Iisraelis sai käidud 6 kuud kokku, niimoodi 3 erineval korral. Istanbulis on käidud, Londonis on käidud, Milanos on käidud, Barcelonas on käidud. Soome vahet sai käidud ikka päris tükka aega. Esimest korda Miamisse sai nüüd 2008, 17-aastaselt. See oli nagu kõige põnevam kogemus. Ja siis Mehiko oli selline koht, kus kunagi ei olnud nagu väga plaanitud minna. See lihtsalt see uks avanes ja see oli siukene, et ei tea, et kas nagu minna või mitte minna. Et see oli selline, et nagu uneski osanud näha, et siukses kohas kunagi üldse ära käib. Ja veel vähem, et 8 aastaks sinna, et see on ikka päris pikk aeg. Seebiopereid, et need olid väga sellised lemmikud ja üks nendest kõige lemmikumatest oli siis see Ruby, selle Barbara Mooriga ja sellega tegelikult sai seal Mehikos isegi telereklaami koos tehtud, et see oli siis nagu väga põnev, et näha nagu neid staare seal, keda sa ainult seal kuskilt eesti keele peale tõlgituna nägid ja siis seda elu on tõs suurtes majades ja teenijad ja siuksed asjad on meie jaoks ikka väga siukene kauge teema. Et see, mida me seal seebikates näeme, et see on siis, no see, olgi nii. Jaa, et tegelikult, noh, nii palju draamat igal ühel just ei ole, aga noh, see peab olema, et ikka huvitav oleks. Aga jaa, ikka need, kes on rikkamad, kes on väga heal järjel, et neil on oma teenijad, neil on oma autojuht ja siis neil on ka oma turvamehed. Et see on tegelikult päris elus käiki niimoodi. Kui sa ise tahad oma autot juhtida, siis turvamees on alati sul autost nagu kohe sinu järel. Et see on ikka siis päris ohtlik koht või kui nii palju tal on turvamehed. Et tead jah, et võt, noh, mina tõsist siukest ohtu nagu ei näinud või kogenud. Et natukene siukene koomiline tundus ikka mõni aeg, et noh, et nagu nii suur hirm, et mulle tundus rohkem, et vahepeal on see nagu siuke paranoia. Aga millega nad nii rikkaks on saanud? Hästi palju on näiteks apteegi, need, kes omavad oma apteeke ja siis, noh, seal on ka muidugi erinevaid.
näiteks need, kes omavad oma nagu neid privaat haiglaid, noh, tervishoid on väga selline. Tervishoid on siis põhimõtteliselt erakätes või? Ja, seal on võimalik see tervishoid ka oma kätes olla. Seal on niimoodi, et näiteks inimesed, kes ei taha maksta neid makse, sa saad valida seal, et sa saad selle raha, mis sa maksudeks maksaksid, saaksid investeerida. Ja investeerida kas siis kooli haridusse või siis sa saad investeerida selle siis tervishoidu. Et näiteks avada mingit kas siis vähikliinikud või midagi erakliinikud ja siis paned siis selle raha siis riiklikult kasuliku vormi. Kui sa nüüd võrdles siis Miami't Mehikoga, et ma saan olen Mehikos saab vaid paar aastat ja siis ja Miami's sa nüüd läksid edasi ja siis sa nüüd oledki Miami's elanud üle 5 aasta ja... Tegelikult ja oli niimoodi, et oli siukene olukord, et Mehikos oli ma töötasin väga hästi seal Mehikos ja niimoodi. Ja siis mingi aeg oli, tuli siukene tunne, et nagu kõik on nagu tehtud. Et noh, et enam ei ole nagu väga kuskil edasi minna. Et oleks aeg kuskile mujale minna. Ja siis alati oli soov, oli kõigepealt New Yorki. Et alati oli ka soov New Yorkis kunagi elus ära elada. Et siis kõigepealt saigi mindud New Yorki, aga noh, see sattus sellisel ajal, kus oli hästi külm ja selline, et see kogemus siis selle ja ei olnud nii hea, et see oli hea, noh, peastundus, siis on kõik võimalik ja kõik unistused saavad New Yorkis täide ja et kui sa New Yorkis ikka läbi lööd, siis sa oled igal pool maailmas läbi, et põhimõtteliselt siukene arusaamine oli. Aga seal pidasin ainult 4 kuud vastu, et ei olnud, ei tulnud sellist nagu tunnet, et nii, et see ongi see, et kus ma saan läbi lüüa ja see ongi see, et kus ma näen oma tulevast edu või ei olnudki selline meelepärane. Ja siis oligi see, et Miami on alati juba esimesest korrast peale, kui 2008-2017 sai mindud sinna, see oli ka selline elamus, juba siis, et ma alati mõtlesin, et kunagi ma mõtlen välja viisi, kuidas sinna tagasi saada ja tagasi minna. See võimalus, et oligi selline tunne ja läksin ei vaadanud tagasi ja nüüd ma olengi, nüüd teine juuli saab 5 aastat täis selle väetud ja väga õnnelik olen, see on nagu minu siukene õnnelik paik et ma usun sellesse, et igal inimesel on oma siukene õnnelik paik, noh see happy place nagu me ütleme ja minu jaoks on see Miami vähemalt hetkel või sa ei näe, et sa tulevikus nagu Minu jaoks siia maani on see Miami teeb siukseks õnnelikuks ja siukseks ärevaks ja see ei ole ära kadunud, et isegi kui on saadud reisitud seal mujal, kas siis USA's ringi või isegi Kreekas või Dubais või kuskil käidud, ikka sa igatsed tagasi koju Miami'sse minna, et siis sa nagu tead, et see on õige koht sinu jaoks. Et näiteks, kui ma Mehikus elasin, siis ma tahtsin Mehikust välja saada, aga sisse tagasi ei olnud nagu siukest ärevust minna, et oli rohkem nagu, et kas peab ikka või. Ja siis mul oligi see, et Mehikust, kas ma lähen nüüd New Yorki ja võtan siis selle riski, et noh, vaadata, ega mul ei olnud kindlat elukohta, mul ei olnud tööd, mul ei ole mitte mingit lepingud, mitte midagi, oligi selline, et okei, nüüd ostab lennupileti, üks tuttav oli seal selle juures seal diivani peal sai esimene nädal magatud ja siis mõtled välja et noh niimoodi kui sa väga tahad siis et kui midagi väga tahta et siis leiad võimaluse et no milline see elus on Miami's siis on et sa räägid Miami's on hästi põnev on see mulle meeldib et seal on alati midagi uut ja huvitavad, seal alati midagi toimub ja Miami's ongi see, et sul on seal rand, sa võid randa minna
ilm on ilus, sul on seal suur linn pilvelõhku ja sul on seal, sa elad seal ilusate vaadetega kohtades, kus sul on seal majal on seal bassein, kus on jõusaal, sul ongi niimoodi, et me, kes me seal Miami's elame, naljatamegi, et me elame seal, kus teised puhkavad. Et meil ei ole vaja puhkusele minna, et me elame seal, kus teised puhkavad, sest alati üritused käivad, pidu käib, maailmakuulsed DJ'd käivad sul seal klubides esinemas, siis maailmakuulsad lauljad käivad kontserti andmas seal samas. Noh, sa selles mõttes, et sa näed selliseid inimesi, kes siin Eestis enamus ei olegi näinud või ei tekigi sellist võimalust kunagi. Veini ja toidufestivalid, noh, seal on kõike. Et seal on alati, et siukene kõrgklassiline inimesed panevad ilusasti riidesse, muidu sa ei saagi sisse. Et selline, et noh, nagu siukene kvaliteedi tase, et ei ole niimoodi, et suvalise plätuga käiakse kuskil ja siis siukene koht ongi. Aga noh, muidugi hinnatase on ka sellest, et Miami on väga, elab ainult turistide pealt. Et kohalik ei käi ja ei maksa sellist turistihinda igal pool. Aga noh, kui sa oled kohalik, siis sa muidugi ei maksa, et kuskile sisse saada mingisse klubisse või üritusse, siis sa juba tead inimesi. Aga kui palju sa ennast kursis hoiad Eestis toimuvaga? Kas sa näiteks loed uudiseid või midagi? Kas see huvitab see, mis toimuvaga? Eestis toimuvaga, aus olla, ei ole nii väga ennast kursis hoidnud. Nii palju kui siis emaga saab räägitud, ja mis ema räägib uudistest, nii palju siis põhimõtteliselt kuulen, või siis mul on see Eesti sõbranna, see kolis ka Miami'sse, et tema käest ka kuulen, tema kuuleb siis ka oma ema ja üle, kes elavad ikka veel Eestis, aga nii, et ma spetsiaalselt läheksin Eesti uudisportaali lugema, et nii väga nagu ei ole. Ja siis nii see TV3 Play, seda ma saan seal arvutist vaadata, kus saad ka teatud siis nagu Eesti neid saateid. Et nii palju siis on nagu kursis hoitud. Et ja et aga siis ma saan su jutust aru, et see Miami on nagu selline, kus kõik on võimalik. Kõik on võimalik. Eesti sellega võrreldes tundub nagu selline... Väga väikene ja väga väikeste võimalustega. Ja seal ongi see Miami's ongi see, et sa kunagi ei tea, kes võib ukse eest sisse tulla ja milliseks võib õhtu kujuneda. Et see ongi see, mis nii põnev on. Selge, aga mul on väga hea meel, et sa oled leidnud oma õnne, et sa oled seal... No see nagu tundub sulle nagu jutu põhjal ka, et see nagu sinu jaoks on selline paradiisisaar, kus sa tahadki olla. Ja mul oli väga huvitav ja ma loodan, et teil oli ka huvitav. Aitäh vaatamast ja kuulemast ja kõike head! Nägemist!